tuli on edellä 18 kylmukuudu pyhän pien Karjalan rahvahan liitto kutsu rahvastumatkah Kotkat järveh. Autobusu lähti Petroskoispäin 9 juosul huondestu ja tulu järjelle 6 juosun ildua. Kotkat järves pietah ekskursii, sit matkalaisi gostitetah juojul piirualuenke. Sitä paitsi jokuinen pajojouko osuttau suornan ja pajattau pajua Karjalakse. Yhteis gostien kehyö opastutah ja pajatetah yhten pajon. Lisäksi pietah tuohes punondu masterkluossu. Matkan aigah pietah vastavus Zinaida Dubininan kiel. Karjalasta runoilijua voi kysellä hänen eläjäs da luomis ruovos. Matkah lähti joi potakoijah opastua ulgoa Dubininan runua. Kotkat järveh kutsutah Karjalan kielen kurssilon opastuji, pagen kansu klubah käyji da kaikki, kiel Karjalan kieli da kulttuuru ollah mieldumio. Gutah tonne tokeve Kotkat järveh kirjutakkua Karjalan kielen kurssilon opastajille, libo Karjalan rahvahan liitto, vorobei Natalialle. Lisätiedo löydy VK-sociolu-verkos.